Cześć! Od jakiegoś czasu piszecie do mnie z prośbą o zupę szczawiową, więc zrobimy ją dzisiaj. Ugotujemy tą zupę szczawiową na kilka, może nie na kilka sposobów ugotujemy, ale pokażę jak na kilka sposobów można ją spożywać. O, w ten sposób. A zupę szczawiową użyję szczawiu ze słoiczka. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że nastawimy wywar. Ja każdą zupę gotuję po prostu wywar od początku, nie używam jakiegoś mrożonego wywaru. Ja lubię po prostu na kościach. Dzisiaj użyłem po prostu porcji rosołowych, drobiowych i wołowinkę. Taką wołowinkę z kością i mam nastawiony wywar. Teraz zetrzemy warzywa. Ja lubię mieć warzywa w zupie starte, w większości zup starte warzywa, dlatego że przynajmniej je zjemy. Nie wyrzuci się ich później, bo takie w całości to mało kto spożywa, a jak są starte, to te warzywa razem z zupą się po prostu zje. I na grubych oczkach ja zetrę moją włoszczyznę. Warzywka mamy przygotowane, ale potrzebujemy czasu, żeby wywar mięsny nam się ugotował. Ja dodałem jeszcze ziele angielskie, liść laurowy i jakieś 40 minut, pół godziny, niech się on pogotuje. Spotykamy się za jakieś pół godzinki. Dajmy do wywaru pieprz, sól. Nasz wywar jest gotowy. Wyjmujemy mięso, na którym było gotowane. Jeszcze jedna porcja wołowinki, gdzieś tu jeszcze jedna jest. I teraz dodajemy starte warzywa. I dokładamy warzywka. Warzywka gotujemy przez jakieś 10 minut i wtedy dodajemy ziemniaczki. Dorzucamy, nasze włoszczyzna już jest gotowa, nasze warzywka. Teraz dorzucamy ziemniaczki. Szczawiową możemy ugotować tak, że ziemniaki damy osobno. Po prostu można je ugotować osobno, zrobić ze skwarkami. Możesz dać ze skwarkami, coś takiego. I też będzie pyszne. Szczawiłówka i osobno jest ziemniaczki ze skwarkami. Teraz ziemniaki są już miękkie, więc jest czas, żeby dodać szczaw. Ja, tak jak wspominałem, mam szczaw ze słoiczka. I tak razem musimy przygotować to jakieś jeszcze 10 minut. Zupę mamy prawie gotową, ale teraz pokażę, jak można ją wykończyć na dwa sposoby. Przeleję trochę do mniejszego garnka. I pokażę, jak można wykończyć. Teraz musimy połączyć zupę ze śmietaną. Przelewamy do tego trochę osobno zupę i dokładamy śmietanę. Musimy to połączyć. I teraz dokładamy do jednej i do drugiej zupy. Zabielamy po prostu. Zabielamy, zupę, tak. O. I resztę tutaj. Tą zupę mamy już gotową, więc nakładamy na talerz. I tutaj dokładamy tylko gotowane jajko. I tu dajemy takie jajeczko ugotowane. I życzymy smacznego, miłych wrażeń smakowych. A teraz tą zupę w tym mniejszym garnku po prostu bierzemy 2 jajka. Ja tutaj mam 2 jajka. Musimy je roztrzepać jak na jajecznicę i
dokładamy do wrzącej zupy, do gotującej się zupy, dolewamy po trochu. I w taki sposób wykańczamy tą drugą. I taka zupa z takim roztrzepanym jajkiem też jest bardzo smaczna. Ja uwielbiam akurat taką, taka była zawsze u mnie w domu podawana, była robiona. I ja uwielbiam taką, ale Ty możesz po prostu tą drugą. Szczawiową mamy już wykończoną, mamy ją gotującą. Jest jej trochę dużo, więc zawekujmy ją. Żeby ją zawekować, potrzebujemy wyparzony słoik. Ja to zrobiłem w zmywarce. Musimy zwrócić, żeby cały tutaj słoik nie był wyszczerbiony, porządnie wyparzony. Pokrywka nie może być zazerwiała. Najlepiej z takim kliknięciem. I teraz co robimy? Wlewamy tą zupę do słoika. Ważne, żeby była wrząca. Zupę mamy nalaną. Musimy wytrzeć teraz tutaj, żeby było czyściutkie. Suche przede wszystkim. Suche, suche, tak. I teraz zakręcamy. Bardzo gorące, Tak zawekowaną zupę możesz tak zostawić i poczekać, aż ta pokrywka po prostu, ten klik pójdzie do dołu i już jak tego nie będzie słychać, to znaczy, że fajnie słoik zaciągnął. A możesz też odwrócić do góry nogami i tak zostawić. Też się zawekuje. Jak zupa wystygnie i dalej będzie tak pokrywka odbijać, to znaczy, że wek jest niezawekowany. W takim razie trzeba po prostu zupę zjeść, żeby się nie zepsuła. Mamy zupę z jajkiem roztrzepanym, a tu mamy zupę szczawiową z jajkiem po prostu gotowanym w taki sposób. Także daj znać w komentarzu, która u Ciebie w domu jest lepsza, którą Ty wolisz. Ja ze swojej strony dziękuję za oglądanie i życzę miłych wrażeń smakowych.